Tangi deus da wel, aze 'm eus gwelet Koneriacho. Ranta tudou, hag anveout a rit al liamm etre Zero Lastez ha Bro-Japon. Ur spoen tawashi ivez. Haie omp ba Lokournan gant Charlotte evit gouiañ seurt spoennig. Tangi, poent eo reiñ un eil buhez da'z t-shirtoù kozh. Salut dit Charlotte, mat da jeu? Ya ganit. Ya, extra. Charlotte, bravo em da gad evit sewel ur spoen tawashi. Ret eo kaout evit kregiñ ur blankenn koad gant tachoù hag ur morzhol. Se zo bet prientiñ ma peus c'hoant an dafar evit en ober ar spoen tawashi. Ret eo kaout ur blankenn hag a zo un tamm brasoc'h eget 16 santimetr war 16 santimetr. Dre ma war-lerc'h lakaet e vez an tachoù, seizh tachoù pep kostez, da daou santimetr a bep eil, hep kontañ ar c'hostezioù. Ha ret eo kaout ivez begoù ledan a-walc'h evit ma stagfe mat an danvez. Begoù ledan. Ha goude-se e vez implijet peseurt danvez neuze? Loeroù kozh? Tu zo implij danvez disheñvel. Ar pal e vije kaout un danvez stir evit ma c'hellfemp distagañ ma peus c'hoant an danvez. Loeroù. Ba lardi, ne... Setu, aze 'm eus kroget da droc'hañ an eil loer. Aze ret e vije 3 santimetr evit an tammoù. Neuze, mod-se ha war-lerc'h, tu zo dit distagañ. Ok. Pe distennañ kentoc'h. Distennañ, ya. Ha graet eo deomp kaout 14 en holl. Ha troc'het 'vez m'ho peus c'hoant ar beg a-us, ar beg dindan, hag lec'h al lec'h-mañ dre bon, n'eo ket pa eo re implijet e diaes da implij en-dro war-lerc'h. Neuze aze tu zo ober un all c'hoazh ha war-lerc'h troc'hañ amañ ha kenderc'hel. Ne, e vo lakaet seizh a bep liv quoi. Ya, ma peus c'hoant ober unan liesliv ez eus tu kemer seizh mouk ha seizh ru. Neuze kroget 'vez da skouer gant ar re mouk. Hop, lakaet 'vez d'un tach betek an hini all hag a zo e penn all. Tu zo dit en ober, meus c'hoant. Bekot bremañ e aezet a-walc'h, Tangi. Ya. Ok? Te zo splann. Ha neuze war-lerc'h 'vo kemeret ar re ru ha tremenet 'vo dindan a-us, dindan a-us ha cheñchet. A bep eil. Ya, setu. Neuze da skouer aze e krogan dindan, neuze tremen 'ran a-us, dindan, hop, a-us. Ha setu. Erfin. Ok. Simpl a-walc'h ivez. Ya, neuze war-lerc'h amañ, just e penn kentañ ret eo diwall kregiñ a-us, setu. Mat eo se? Bon. Ne blij ket dit al livioù? Non. N'eo ket ken revet. Pezh n'eo ket fall evit kregiñ gant ar vugale peogwir se zo bez eus tu ober an dra-mañ dreist-holl gant loeroù gant ar vugale. Kaout livioù disheñvel a c'hell sikour ivez evit gwelet ma eo tremenet mat a-us pe dindan. Eh ya. Alors, ret eo just diwall e vefe aze m'ho peus c'hoant ez eus ur seurt neud. Ah, ya, gwir eo, meus troet. Ya, troet marteze. N'eo ket strik. Tangi deus da wel, aze 'meus gwelet Koneriacho. Met da gustum, n'eo ket Tu zo just dit adlakaat mat e penn. E bet troet. Setu. Un tamm edan. Allez tu Venez d'ober skoulmoù. Ya, zenie, neuze kemeret ve an unan hag a zo tremenet dindan. Ya. Hop, lakaet e vez a-us ha tremenet vez an hini war-lerc'h, ket an hini hag a zo Ya, just e-kichen. Setu, an hini all e-barzh an hini ru. Ok. Ha kendalc'het vez mod-se, tremenet vez ma peus c'hoant an hini hag a zo war-lerc'h, Ya. barzh an hini hag a zo Ok. barzh ma dorn. Ok. Neuze, hop, kemeret vez mod-se. Ok. C'hoant peus klask war-lerc'h, Ya. echu a ran ma peus c'hoant al linenn. Ya. Se vo graet evit pop linenn? Ya, se vo graet tout an tro ma peus c'hoant. Ok. Neuze, Omer, an tamm-se, a lakaet vo e-barzh an i a zeu. En Non, tu al. en tu al. Dre an diabarzh, lakaet vez, non, Ah, moi seulement, ok. lakaet vez en diabarzh. Ah, Setu. an i a zeu a vez lakaet en diabarzh. Ya. Neuze, ar c'hontrefet, an tamm-se, a raio barzh an i. Hag, C'est non, Ah non, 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 ah, mais il faut parce que- qu'elle, il faut que- elle est Ah, en j'ai avant. tu, j'ai tu, j'ai tu. Ma peus c'hoant, pa dalc'hez an hini hag a zo amañ. Neuze, hop, eo, setu. Lak anezhañ, dirag an hini all, Ya. mod-se peus just da gemer ha da lak e-barzh. Ja, ja. Prop oa al loero, pegit? Ya, just. Implijet kalz, Ok, normal. me gwalc'het a-raok, ya. Pas large. Ha setu perak e a-bouez kaout reoù ledan evit ma c'hellfe chomaza eo an danvez. Ya, ha ya gwelloc'h. Ur wech echu ober an dro, chom a ra div vouklenn, unan ru, unan mouk. Distanet meus evit ma veche bravoc'h ar spoen, ma peus c'hoant. Hag evit echu al labour, kemeret vez ar vouklenn mouk, en ur tremen dre an diavez, ha lakaat da dremen barzh an hini ru. Ok. Neuze tapout a ran en-dro, ha se vez graet un eil wech. Neuze arabat distan ar re, ha tremen a ran an hini mouk, barzh an hini ru. Hop, setu. Setu, ha se zo kentoc'h evit ma peus c'hoant, gellout lakaat nei l'er peus c'hoant. Ya, a-us d'an dar. Setu, da skouer. Ha ma de. Bravo, hein? Allez, Tanguy. Ba, un tamm muioc'h a un tamm, a nerzh. Ha implijet vez bar gegin ez eus torr. Enfin, ez eo da war kentoc'h. Ya, war-lerc'h tu zo evit kaout ar c'hostez skrapañ. Ya. Ez eus tu lakaat un danvez-all ha grouilhañ an danvez-all war an danvez-mañ. Un Da dra skouer, vez se zo bet gwelet neuze. Amañ, ya, setu. Neuze graet eo bet memestra amañ, evit Ya. ar c'hostez glaz, Setu. hag war-lerc'h memestra en tu all, ha grouilhet eo bet, m'ho peus Skrapat a c'hoant, ra un tamm. Setu. Ok. Se zo bet grouilhet gant peseurt dañ, oui? Aze eo jut, vel ma lâret e galleg, met tu zo ober gant lin, pe chañv mod all ivez. Ok. Ha te raze boet pell zo? Tamm ebet, Ah, non. me meus desket gant va genfermerez Faustine hag displeget neus din neus ket pell zo. Ok. E evit an abadenn amañ. N'eo ket diaes d'ober, an holl a c'hell ober, memez ar vugale. Ya. Hag ouzhpenn-se, pep hini neus loeroù kozh pe t-shirtoù kozh er gêr. Neuze bez eus ivez ur spered zero lastez war an Ya. ar spoennoù tawashi. An holl ben ar fin a c'hell ober spoennoù mod-se en un doare estre. Bon, bah, merci bras dit Charlotte, vous de digemer, Bon, vous evet. be an diskwelet an tre ouzedi. Ah, bah, keno wejal? Ya, Emichañs? Gant plijadur. Ya. Keno. Kenavo. Keno tudu, keno wejal.